Ina tuni pen birthday nei khat bek om maw. Kei zong birthday letsong pia ning ciang kamciam na piak ahih cianga, tunung kum, tunung kha September pana kong pat hi, mai kha September ciang hanciam lo dih kei a. Topa thupha hong piak a le hong zom toto ning in, a hiang a liante pa zo nai lo maw. A liante a pa nading zong thungetna na hat un la, in i sum ngahna pen ei a ten gang lo nai lo phot ahih tak ciang, i Pasian a hauh hangin ei a pen hong gang nai lo ciangin ah, in kipia nuam mahmah hi. Ina delam ciangin ah birthday sian letsong khat na na pia khiankhian ning ina, ina mai kha ciang pen mi bangzah piak ding om hiam? Dibel ko sap kei e. Lungdam ei. Ina tua khit tak ciangin ah, Topa na thupha hong pia ina, den ina, hiah siamah nu na Topa thupha hong pulak in mate, ina tua lai munah i Topa na ama kammal ei tungtawn ina hong pulak ahih manin ah, tua lai munah lungdam cihtakin ah i lungdam hi. Ina Pasian in hong pulak ahih tak ciangah mata tuni ina tua tawh kisai khat hun khat hong pulak pak ning ina, tua tawh kisai ina den ina Topan siamah nu tungtawn ina hong pulak khak kammal pen tuni in Jesu min tawh kip khin hi. Ahi zongin ah en ei lam panin ah lungdamna tawh khaici tuh ding hi a ngei, tua tawh kisai maw. Halleluiah. Halleluiah. Ina in tua pen van gikin na na tuat kei un la, siamah nu zong nuam mawh na na sa kei hen la, tua pen Pasian ina kei hih lai munah keyboard ka tum laitakin ah ka lungsim sungah hong suakin, siamah nu hi kei le zong pen khaici tuh veve ding, kei bang khaici tuh veve ding hi ina, a kipsak pah ding hi. Ahi zongin ah, in tuni ina, i no tengin nong mudah phial uh zong a ci mai ta kai ve. I thupha ngah nading deih ka hih tak ciangin ah, tua hong kipulak kha pen lei-ah kiasak lo ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah khaici tuh ding hang ei, siamah nu tungah, ya, laidal khat hong hawm ning ina, hih takah no na piak nop zahzah na pia un la, ya, mi vekin hong pek hak kei ning in, a diakin ah Pasiam tawh, ya, Sia Lian tawh, tua ciang i pa tawh maw, ina amau teng hi ning ina, lun cing bel kei sungah hel ning ina i pa. Ina tua pen delam ciangin ah dah khan ni ina, tua pen amah Topa kammal dana hong pulak khak ahih tak ciangin ah, i no thupha pen hong tung taktak ding hi cih pen tuni in Jesu min tawh zong a pulak ngiat hi ngei. In kei bang pen a sum zong ka ip sungah kat lo buang om lo e. Sum zong a dala zong pua lo. Ina tu hi ina, tu pen a siamah nu en lo a, tuni a hong kipulak kammal pen hong tung pelmawh ding ahih manin ah tua pen na kipsak pah ding hi hang ei. Ina Pasian in hong hehpih ina, kei zong Pasian in thupha hong pia ina, i nu in ah 2003 kum khawng a hong gen khat bang hiam cih leh, Lai Siangtho sang zom to suak thei ding ina, doctor dong zom thei ding ci a hong gen pen Pasian in ah lam hong lak in ah tun zong hih lai munah, ya, siapa hi ta leh, a pasiam hi ta leh, mate recommendation, a pasiam bang recommendation, upa pana recommendation thauhkhansa, ya, siapa pen pawlpi sia pana thauhkhansa, tua ciangin ah Fula Sia Thangpi pastor thauhkhansa, tua ciangin ah Sia Khup, ya, Sia Liante i Lai Siangtho sang siapa Sia Khup, a min Khuppi maw, amah zong lay minister pana thauhkhansa, tua teng kiangah huhna ka nget hi ina, tua pen, ya, ORU ten zong hong lekhan ta ina, tua tawh kisai a pawlpi ah hi takah siapa i thauhkhansa tungtawnin zong 50% discount ngah ina, 50% discount ngah kei leng bel i semester khat pen 5000 val tung maw, kai ve a tam dan maw. Quarter i tan nai ding hi lo maw. In tun zong 2000 val, 2500 kim tungin a hiang, a dang scholarship la kisiau thei nawn lo. In tua tak cianga 50% discount hin kei zong Pasian hong gen khat ahih tak cianga tangtun nuam. A hianga lah sum le pai tampi tak haksa i pian ahih cianga thungetna tawh hel toto in, a hiang Topan le masak le bel zom nuam ina tua teng Hi in ah tua kong pulak pen hih lai munah a kuamah peuh in thu nong ngetsakna uh hangin ah le siate in ah hong huh hong panpihna hangin ah, ya, a zom thei ding suak in ah tua pen 2026 August kha ciangin ah kipan thei ding dan suak maw. In ah tu hi in ah tua pen kong gen deuhdauna pen, ya, a kuamah peuh tek in ah thu nong ngetsakna uh a gah le nong huh nong panpihna uh lungdam, Pasian tungah lungdam ko kawm le nomau tek tungah lungdamna hong ko kawm hi in ah tua pen thu khat hi in ah, tu khit tak ciang a nihna ah Pasian in ah a mite tungah ang kammal pen hong tung pelmawh hi a ci hi zaw ing ei. Halleluiah. Den in ah i la sungah Topa thuciamna pha muang in ci ngiat in ah Topa in hong kamciam limlim pen Jesu min tawh amen hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in upna tawh i pulak, upna tawh khaici i tuhte khempeuh pen ei tungah hong tung thei, ahih kei leh i tate hun ah zong hong tung thei ei ve tua pilna. Tua hi tak ciangah pen Pasian i kamciam pen a hun hong tun ciangah pen hong tung pelmawh hi ei. Bangzah takin ah lamet bei uh na dih om mah ta se leh, bangzah takin ah lungkiat na dih om mah ta se leh, a hun hong tung leh hong tung to hi ve aw. Halleluiah. Ko bang pen Delhi ah kong om sung un ah a kum banga kai to. Mi pawlkhatte in ah USA pen bel gam kikhak ta ahih manin ah leng thei kei nuteh ci. Aw sisia un ci. Biakinn khawnga a lamlam a diangdiang sia pawlkhat bangin pen amau pen ei sanga zong kamtuam limzat zaw, salan la khawng limzat zaw, a tuate mahmah in bang ci hiam cih leh, no Delhi ah na khangtawnin om sawm nei uam? Aw sisia un ci mawk ahi ve. Amau kiangah Pasian in USA ah Pasian in pai ding ci hong gen khin hi, ci-in gen ta lehang amau bang pen a theihsakna a um penpen hi lai. Tua hi in ah bang banga piang thei kenteh mihingten a cih pen Pasian kamciam ahih nak leh a hun a tun cianga piang veve hi vaw. Halleluiah. Halleluiah. Tun zong tua dena kong gen pen kei bang pen tun zong a senpi gai hi nai peuhmah lo. Ahi hang Pasian in ah a gensa ahih tak cianga tua pen ama kamciam ahih cianga damdama ei in ngak kei ta lehang lampi hong kihong to e. Ahi hanga hong kihon hanga pen oltaka bel Pasian hong siksak vet lo maw. Ko bang Delhi kong pai uh tak cianga Pasian in ah Delhi lam va pai un ci-in ah ei ngaihsutna tawma pen Pasian in hong sawl ahih tak ciangin ah a nuam theithei hong buza hong pia pah le nuam ahi ve. Ahi hanga Pasian hong sawl hi napi-in ah nuam khin loin kong pai to uh a Jammu kong zuih to uh tak cianga meileng tungah tutphah ngah lo pah. Tutphah ka ngah lo tak cianga kei bang pen leilakah tua mi paina lumin a zunthah pusuakin hong kan zangzang thapai ahi ve. Hong kan zangzang thapai in. Tu laitak bang, tu hun cia bel khen mi ta in ah Bawm mi sung den khawng kiteng kimin a neu lianin. Nidang lai i pate hun i nute hun lai bang le teng melmel lo dei cia kimu mang thei dih lai. Haksa peuhmah e. Tua teng khempeuh pen Pasian in ah hong sawlna khat peuhpeuh ah nuam khin lo ahi ve. Ahi hang a kamciam ahih nak leh hong tung pelmawh ahi ve. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Tuni in Pasian i kamciam pen i nuntakna sungah i muh theih loh tam lua ahi ve. Bang hang hiam cih leh en a aw za thei lo, en mu thei lo i tak cia tam lua. Ahi hang Pasian in pen kamciam pen hauh cih taka hong hau ahi ve. Tua teng khempeuh pen Paul in bang na ci hiam cih leh Jesu min hangin Pasian kamciam khempeuh pen amen ci lian ahi ve man. Halleluiah. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Pasian kamciam pen amen hi lian ahi ve. Topa in ah ka nuntakna sungah tua dan in ah hong hilh in ah tun zong Topa in ah sep ding tampi tak lungsim sungah hong pulak in ah hong hilh in tua teng khempeuh pen ama kamciam khempeuh pen Jesu min tawh amen cih ding hi lian ahi ve. Tu hi in ah tua i tak ciangin ah mate in ah tua dan a i gen mah bangin ah Topa in kamciam pen hauh cih takin ah hong hau hi. Hong hau, eite tungah hong hau ngiat hi. Ei pen i kum tam kisak hin, i sam khawng kang kisak hin, i lung khawng kia pian khin hi lo hi. Pasian in ngimna lianpi nei in ah Kaleb te, Joshua te pen Kanaan hong tun tak, kuan tak uh ciangin ah gal hong dodo, gal hong dodo in ah Kaleb pen kum 85 pha khin ta ci ve. Tua tak ciangin aman Joshua kiangah ka gal do ding hong pia in ci-in ngen lai hi ci mawk ahi ve. Tuni inah ei pen kum 85 hi nai lo inah, aman pen kum 85 pha inah a galdo ding, a khua ding, a lak ding pen ngen lai ve. Tuni in ei pen Pasian inah i kumte pen tam hong sa nai lo. Tuni in hong piak ding thupha pen tampi tak om lai hi. I mai-ah kiciang zihziah hi. Khutbetna tawh tua thuphate muak ziahziah dih ni. Halleluiah, halleluiah. Topan thupha hong pia ta hen. Topan minthanna pahtawina tang ta hen. Dena i gen mah bangin ah Pasian kamciam pen i mai-ah a dilin, a dilin a om inah, tua teng khempeuh pen a banbana Pasian in a sik dinga hong deih ngiat. Tua ahih manin ah tuni inah dena hong kipulak siamanu hong pulak teng zong pen tuni in kipsak ngiat ding, a tawm a tam hi lo, kipsak ngiat ding hi hang ei. In Jesu min tawh kip khin mah ei, ahi hangin ah ei mahmah inah, bangci ding hiam aw, sum ngiat ding. Pasian thupha i ngah nadinga pen sum kha ngiat ding. Halleluiah. Halleluiah. Topan minthanna pahtawina tang ta hen. Khai leh tuni inah Topa kammal i kikupkhop ding ka lunggulh inah bang hiam cih leh, lungdam bawl hong nai ahih manin ah Isaiah a lian 9 a neu 6na i zakzaksa simsuk ni inah, tua thu tawh kisai simsuk ni inah, a thulu zong guang kei ni. Thulu i guan tak ciangin ah i gen dih pen kiciang tan in, thulu guang kei in, hi to le hang pen tangzai to ahih tak ciangin ah Lai Siangtho sim ning inah, Isaiah a lian 9 a neu 6. Bang hang hiam cih leh eite a dingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Amah pen eite hong ukpa hi ding a, ama min pen Lamdang Thulakpa, Vanglian Pasian, Tawntungpa, Nopsakna Kumpi kici ding hi. Tutak ciangin ah a huh dingin ah Lai Siangtho Mate a lian 1 a neu 21 panin ah hong simsuk ning ei. Lungdam bawl hun hong nai inah, lungdam bawl hun ciang zong hi mah sim kik thei hi maw? Inah zang khinsa cih bang hong om lo dih ei. Inah Mate lian 1 a neu 21 panin, amah in tapa khat hong nei ding a, tua tapa in ama mite mawhna uh panin honkhia ding ahih manin ama min dingin Jesu na phuak ding hi, ci-in ah thu a gen hi. Topa in kamsangpa tungtawnin a gensa thu a tun theih nadingin hih thute a piang ahi hi. Tua a genna ah nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, ama min dingin Emmanuel kiphuak ding hi, ci hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian omkhawm cihna ahi hi. Joseph zong a khanlawh ciangin Topa vantungmi sawlna bangin a zi a la hi, ci. Tua teng khempeuh pen mang sung pana na hopih hi tua kai ve. Halleluiah. Khat veivei tak ciangin ah Pasian mite khempeuh pen Pasian in direct in a hopih hiam i cih leh, na hi khin lo, amah zong mang mah na na thupisak thei maw? Inah khai leh hih lai munah eite a dingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Amah in eite hong ukpa hi ding a, ama min pen Lamdang Thulakpa, Vanglian Pasian, Tawntungpa, Nopsakna Kumpi kici ding hi, ci-in ah hih lai munah Isaiah Pasian in ah na na sawl in ah, hih lai munah Judah mite a gumkha dingin ah Pasian in ah amau pen lametna a bei laitakin, amau a gumpa a honpa ding a kisap laitakin ah Isaiah tungtawnin ah Pasian in ah kammal na na pulakin, tua pen ei amau a ding bek hi nawn lo in ah, ei teng khempeuh tungah tua thupha hong tung in ah, tunin eite a dingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Eite a dingin ah naungek khat hong suak a, eite a dingin ah naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi, ci-in ah na na gen hi. Halleluiah. Eite a dingin ah tua hun laitak sawt pekpek in ah Pasian in a gelsa hi in ah, Topa Jesu pen leitungah hong pai ding, Pasian in ah amah mah pen mihing bangin ah hong pai dingin ah, mihing pumpi hong pua dingin ah, tua mihingte mawhna khempeuh a pumpi tungah amah in hong thuak dingin ah, tua khit tak ciangah gupkhakna pia dingin amah a um khempeuh pen hotkhiatna pia ding cih pen Pasian i ngaihsutna sungah, a lungsim sungah om ahi ve. Tua a lungsim sungah a om pen aman a hun bangzah taka sau mah taleh, bangzah takin a sawt mah taleh, den a i gensa mah bangin piang thei kenteh kici mah taleh, a hun hong cin tak ciangin ah Pasian in sem ni ngei ci-in ah a gel khempeuh pen tua a tapa a hong paisak cinah pawl dangten a gengen uh. Ama pumpi pen mihing banginah hong pianginah tua hong pai inah tua pen dena i sim kikna sungah, Mate sungah, Mary sungah hong suakin, Mary tungah Pasian inah hong kipulak ding tak cianginah vantungmi sawl inah nang na gai dinga tapa khat na nei ding hi cinah Pasian in a gelsa khempeuh pen aman a hun a cin tak ciang, kum tampi khit tak cianginah Mary sungah amah pen mihing banginah hong pianginah pumpi hong nei inah a min Jesu cinah na na phuakin, Jesu a khiatna pen Honpa cihna hinah, Joshua i a min masa pen Joshua hinah Honpa hin. Joshua in Moses i tunpih zawh lohna, thukham tawh a tunpih zawh lohna Kanaan gamah a tunpih mah bangin Jesu inah tuninah eite thukham i zuih zawh loh teng khempeuh hong sepsak ding le Kanaan gam hong tunpih ding, vantung gam hong tunpih ding, leitung thupha hong ngahsak dinginah Jesu pen mihing banginah hong piang hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih lai munah bang na ciam cih leh note a dingin, eite a dingin naungek khat hong suak a, tua naungek pen eite a ding hi mawk ahi ve. Tua khit tak cianginah eite tungah amah pen hong kipia inah, hong kipiakhia inah ama min pen lamdang thulakpa, lamdang thulakpa hong cih tak ciangin tua naungek pen kuate hiam cinah a na gen, a gen kikna hinah, tua naungek pen bangci mi hiam cin hong genna hinah, tua naungek pen kua dang hi peuhmah loin lamdang takinah thu a lak, na khempeuh a bawlpa, mate, na lamdang a bawlpa, lamdang thulakpa, Kawlte pau le a naw phuei ci ngiat ahi ve. Tua le ua hih lai munah no na muhna mah lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi kici i Kawl Lai Siangtho sungah a naw phuei, taiben phet, takhu ci daw phiasin, thaura pha, nging te chin a sin. Nga maw, hih lai munah lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi li bek suah. A Mang Lai Siangtho na sim lai leu cinah counselor ci ngiat ahi ve. Lamdang thulak, a naw phuei, taiben phet, lamdang thulak Pasian. Tua naupang pen lamdang mahmah thulak, na khempeuh bawl, na lamdang a bawl, amah tawh a kisukna ka le na lamdang a piang. Halleluiah. Amah a um peuhpeuh tungah na lamdang a bawl, a piang nai lote a piangsak, a om nai lote a omsak, a na khut sungah na khempeuh om i cihcih pa hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. I mawhnate lamdang taka hong lakkhiatsak. Israel-te pen Egypt gam paninah piang thei ken ci ei, kuaman hotkha zo nawn ken ci ei a cih laitaka na lamdang nam 10 val tawh a makaih Pasian, a lamdang Pasian hi mawk ahi ve. Topa Jesu leitung a hong vah tak cianginah Kana mopawi khawngah na lamdang hong bawlbawl inah, tua khit tak ciang a tuamtuam mi, micina mittawte khawng damsakin Topa Jesu tawh a kimu limlimte pen na lamdang in dawntuah hi mawk ahi ve. Topa Jesu pen na lamdang bawlpa hi mawk ahi ve. Tua mah banginah hih lai munah tua naungek pen na lamdang, lamdang Pasian, na khempeuh a bawl Pasian, tuninah a om nai lo a omsak Pasian, a piang nai lo a piangsak Pasian, a hawm pen a dimsak Pasian, a hoih lo pen a hoihsak Pasian. Topa Jesu pen gualzo takinah hong vah tak cianginah han pana dawi vei mi khat, ahi viamvuam khat, tangvuak bombi zong a teng mel lo khat na dawntuah ahi ve. Amah pen a melsiat cih taka sia. Tua le Topa Jesu inah amah a dawi na na hawlkhaksak ahi cia. Tua mipa pen hong kikhel inah hong tut khiukheu tak cianga mi inah, aw, hih pa mihai hi lo maw, hana a mawk vahvah hi lo maw, miten zong sikol khih a a kep zawh loh pa hi lo maw cinah a gen tak ciangin amah pen Jesu tawh na kimu khin ahi cianga dawi kihawlkhia khin ta ahi cianga amah pen na vakin a mel hoih hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian tawh a kisukhate pen a mel uh sia mahmah ta le hoih hi vio. Halleluiah. Nidang lai Sia Paul i khua khawng ang pai, Tedim khawng ang pai, amah pen Pasian in zangaih tak cianga i khuapih nupite khawng bang ngai thei lua. A gei zuizui in a yang tua ngaihna pen lawm kingaih ngaihna hi lo in Pasian kiang pana hong pai ngaihna hi ve. Halleluiah. Tuna ia i siapa bang pen kho tawh nasia taka, smart taka a mai-ah hong pai-a thu hong gen tak ciangah pen Pasian thu gen hi mawk ahi cia, Pasian in ompihna a mel bang hoih peuhmah hi ve. Halleluiah. Nupite khong bang pen nipi ni khong bang pen na mel hoih thei luai. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh a hoih nai lo pen a hoihsak Pasian, Pasian vangliatna tawh kithuahna ka le Pasian hoihsak hi mawk ahi ve. Tua pen a lamdang Pasian, tua naungek pen a lamdang Pasian hi ci ahi ve. Ka laisai tua topic pen bei thei lo ding hi mawk ahi ve. Tua a lamdang Pasian in ah tuni in ah ei a tate hong kem in ah maw taw. Ya Pasian bang pen ni aman teci hong tampang kei in ah, a hiang in ah aman zong nidang lai a a tuamtuam khawng na na vik thei ahi ve. Mawtaw bang start ding hi le pen na phot kiss phot kul dan hi tua. A hiang tua pan ah Pasian in ah na lamdang a gumkha hi mawk ahi ve. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Mailamah tua sanga na lamdang a kalsuanpih toto ding hi mawk ahi ve. Tun bang pen naupangte Cinkimte khawng bang pen pil lua kisai. Tan thumte sin di tan li cih dan pian ama level sanga sang zaw a Pasian pilna pia na lamdang. Halleluiah. Cinthangte khawng bang pen pau a pau a siang lo pen tun damdama siangin tun a pau pen siang mahmah. Pasian in na lamdang bawl ahi ve. Tuni in ah a om nai lote a omsak tua naungek pen tua Pasian hi ci ahi ve Lai Siangtho in. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Na lamdang hong bawl den Pasian tua naungek pen no a ding hi ci. Eite a dingin naungek khat hong eite tungah hong kipia hi ci. Tua Jesu a nei peuhpeuh nuntakna sungah pen na lamdang pen piang a cia piang hi mawk ahi ve. Topan minthanna tang ta hen. Nungzuite zong pen Topa Jesu tawh kithuah tak cianga numei khat bangin pen a sathau namtui tawh Topa Jesu a khe khawng a lu bek hi lo a khe khawng dongah na na zut suk ahih cianga nungzuite zong Topa Jesu tawh kithuah sung pen nuam na na sa lua in ah, Judah bangin bang na ciam cih leh a hih teng khempeuh kizuak henla hi nong ngai ve. Hih teng khempeuh kizuak henla Pasian nasepna in kizang leh ci-in ah Topa Jesu in ah mizawngte khawng huh pen na huh ding uh om om ding hi. Ahi hangin ah kei pen note tawh om khawm den lo ding hi. Amah tua ci omsak lel un ci-in ah Topa Jesu in na na gen in ah i gen nop in ah Topa Jesu omna munmun ah pen a namtui na in zui in, hauhna nopna in zui in, thupha in zui in, tua naungek omna munah mipilte in ah a namkim letsong hong puak ngiat uh ahi ve. Halleluiah. Tuucingte la va pai ei. Mipilte la va pai ei. Kumpi Herod nangawn in buaipih ta ahi ve. Tuni in ah tua Jesu i nuntakna sungah hong teng ngiat ta hen. Na lamdang hong bawl henla kumpite mai khawngah Jesu thu hong gensak ta hen. Halleluiah. Topa Jesu pen Pilate maite tua kumpi minthangte mai khawngah va ding in ah amah pen thusinna va thuak ahi ve. Tua mah banga Pasian in ah Paul zangin kumpite mai-ah va ding leuleu ahi ve. Tuni in ei zong tua Jesu i neih in ah i nuntaknate hong lamsang henla mi maimaite mai bek hi lo, tuucingte mai bek hi lo. Halleluiah. Mipilte mai bek hi lo. Halleluiah. Mihaute mai bek hi lo. Halleluiah. Kumpite mai-ah a ding dingin Topan thupha hong pia ta hen. Jesu i teci ngiat dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua naupang pen na lamdang bawl Pasian hi ci ngiat ahi ve. A nuai-ah simsuk leng Kawl Lai Siangtho sungah taiphenphet, counselor, taiphenphet cih tak ciangin ah i vangik i haksatnate pen i puakpih, i kuppih. Tun bang pen inn ah ci ni maw taw, ei innkuanpihte, i nute, i pate bang pen amau pen kimuang ahih cianga haksatna i neih tak cianga va kuppih in amau zong idea hong pia thei, ahih kei leh thu hong ngetsak thei ve. Kei bang ka nu bang hong dampih lai-a bang pen UN masuan khawng hi ta leh ka lung a kham tak cianga ka nih uh a kikum in ka nih uh a thu ngen khawm. Tua dan mah a i zite, i pasalte, i haksatna, innsung vai sung, innsung vai a tuamtuamte khempeuh pen en va kuppih ve. Tua hih lai munah hong suak naungek pen bang na ci hiam cih leh counselor, eite a dinga hong gumkha bek hi lo in ah i haksatna khempeuh i koh theihna, bangci ding hiam aw, i kithukoh, i kithukip, thukuppih ding ci zen ahi ve. Halleluiah. Huai Topa Jesu pen khat veivei ciangin ah en pen gal bangci dia lam na koih lua e maw. Vantung pek a koih vengvang in ah thu zong kuppih melmel lo ve. I deih khat pen lei ziau, i deih khat pen i ngah kei leh zong phun ziau. Ahi hangin ah amah pen sun tawh zan tawh kuppihpih, hopihpih ding, a deih na hi mawk ahi ve. Tua naungek pen tua dinga hong kipia hi ci ahi ve. Halleluiah. Nidang lai inah Isaiah te hun lai-a pen Pasian i zat, Pasian aw a ngah te bek Pasian tawh kiho thei inah, mipite pen tua Pasian aw ang a zate bekin a gena le a gendana ta duamduam hi mawk ahi ve. Ahi hanginah tun pen Lai Siangtho sungah Mate lian 1 neu 23na sungah dena i simna sungah bang na gen hiam cih leh, ama min pen Emmanuel kici ding hi a cih ciangin, Emmanuel pen a vansangah om nawn lo inah eite tawh tun leitungah Pasian hong omkhawm ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian pen kamsangte sawlsawl inah a thu a hilhhilh hun lai om mah taleh, tu hun tak ciangin tua sanga level sang zaw pen Pasian pen mi hong suakin mi bangin a hong kibawlin eite tawh hong omkhawm hi ci inah, tua a mukhat kamsang Anna te pawl mate kum 80 le kum 4 bang amau zong meigong a omte inah a mukhat uh ciang nuam lua hi mawk ahi ve. A nauno tawi inah Pasian min phat. Amau hun lai-a pen Topa Jesu pen a mukhate na na nuam lua ahi ve. Tuni inah en taksa in i muhkhak loh hangin eite tawh Emmanuel Pasian hong omkhawm inah, tua Emmanuel Pasian pen Jesu hi. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Tua i kiangah hong ompa pen tun kuppih ding, kihopih ding hi mawk ahi ve. I pasalte khong mawtaw hawl hong ci hak pian a leh na na phun lo dingin ah, na kiangah Jesu tawh na kihopih dingin, aw Topa, ka pasal mawtaw hawl hong ci hak pian ci dia na kuppih ding hi mawk ahi ve. Hong ciah baihsak o. Halleluiah. Moh tampipi hong puaksak o. A lungsim na diksak o. A neng a tawngah kuppih ding en pen a lam na pek dana tuat inah bangci ding hiam aw, thu i nget dih tak cianga room sungah va lut tektek a thu nget ding, biakinn ah va pai tektek dinga tuat hi ve. Ahi hanga biakinn a paite khong a hoih lo hi lo. Ahi hanginah tuni-in hih lai munah Kawlte pau le taiben phet a cih pen, ya counselor a cih pen thu i kuppih ding hi ngiat ei ve. Eite hong counsel, eite pen thu hong hilh ding. Tua naungek inah eite hong hilh ding, tua naungek pen Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Koici kalsuan ding, koici om ding, koici nuntak ding, na khempeuh pen hong hilh ding hi mawk ahi ve. Tua naungek pen genzel le hang inah, naungek hong suahtak cianga tua Joseph inah a mang sungah, ya, amah a naungek hoihtaka a kep theih nadinga a kalsuan ding khempeuh pen vantungmi in na na hilh ahi ve. Ahi hang tua naungek pen Topa Jesu Pasian, amah Pasian pen mihing bang hong suak ahi ciang aman a vantungmite na na sawl hi ziau ahi ve. Lai Siangtho na sim lo ciang Pasian inah a mang sungah hilh hi ci nawn lo ve, naungek pen a sungah amah naungek pen a hoihtak kep theih nadinga vantungmi in hilh hi ci ahi ve. Tua ahih maninah tuni inah tua naungek pen counselor, eite thu hong hilh, eite lam hong lak ding, hong hopih ding, i thanem tak cianga thu hong hilh ding, tua khit tak cianginah i kalsuan dan ding, sumzon dan ding, na khempeuh pilna hong pia ding pen tua naungek pen eite a dinga hong suak hi. Topan minthanna pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. A nuai-ah simsuk le hanginah tua naungek pen vanglian Pasian hi ci. Tuninah Pasian pen tampi tak om inah, tua Pasian tampi takte pen Kawlten zong amau zong a Pasian uh pen Pasian, amau Kawlte pau le Phaya cinah na na gen inah, Mangten amau pen a tua Pasian a at uh tak ciang God, GOD, God pen a G pen capital a at lo ahi ve. Pasian, a vanglian Pasian, Everlasting Father pen a at uh tak cianga G capital ngiat inah tua pen Pasian a cihna hin ei lai-a bang zong ki-at le pen bel Pasian pen, Pasian lei le van a bawl Pasian pen a at uh tak cianga a veka capital pheisak maw? Tua hinah a yanginah hih lai munah tua naungek hong piang ding pen vanglian Pasian hi ci, tua lei le van a bawl Pasian hi ci. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tuni-in tu laitaka i dawn, tu kha a i dawn pen tua vanglian Pasian leitungah hong paina hun tu laitakinah a muakmuak i hi a. Ahi zonginah hih thu pen mi tampi takte na thei lo ahih maninah amau pen hamsia mahmah uh hi. A ngah ding zah a kilawm ngah lo hi kha sungah. Ahi zong eite pen bangmah lo hi mah ta le hanginah tuni inah vanglian Pasian pen Jesu hi cih pen telna Topa nong guan ahih maninah ei pen mite muhna bangmah i hih loh hangin en zong mite na na eng tuan lo hi a. Halleluiah. Bang hang? Thuman thutakin note hong suaktasak ding hi ci Topa Jesu in. Amen. Tua ahih manin ah tua thuman thutak i theihna in ah eite hong suaktasak in ah, tua in ah eite hong lungdamsak hi. A nuai-a simsuk ning, tampi gen nawn kei ni in ah, i hun zong sawt ta in ah, tawntungpa, everlasting Father, tua naupang pen, hong suak ding naupang pen, eite ding a hong kipia naupang pen tawntungpa hi ci ve aw. Pa pen khat bekbek om in ah, tua pen Topa Jesu in ah ka Pa, ka Pa ci a gen ciang a pen mi tampi in ah pen tua pen a tuam ding a ngaihsun hi. Ahi zongin ah hih lai mun ah tua naungek hong suak pen tawntungpa, everlasting Father ci in ah na na gen hi. Halleluiah. Tua ahih leh dotna khat dong pak le hang in ah, tua ahih leh Topa Jesu pen bang hang a Pasian Tapa kici hiam cih pen dotna om thei hi. Topa Jesu pen Pasian Tapa a kici tak ciangin ah, Pasian pen ci le sa nei in ah, leitung a hong pai tak ciangin ci le sa pumpi a neite pen tapa kici hi. Pasian in ah Adam bawl in ah tapa ci, mata, Pasian Tapa. Tua ahih manin ah ei zong pen Pasian um ih manin, ci le sa tawh um ih manin Pasian Tapa. Tua ahih manin ah Topa Jesu zong pen Pasian pen pumpi ci le sa nei, ci le sa a nei limlim pen Tapa ci in ah Lai Siangtho Hebrew sungah na na gen in. Tua ahih manin ah tawntungpa i cih tak ciangin ah Pasian hihna kha lam a gen hi a, Tapa cih tak ciangin ah tua ci le sa lam a na gen hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ei tua dante pawl ah Pasian telna hong pia ahih manin nakpi takin ah i lungdam hi. Khai le a nuai-ah paisuk lai ni. Nopsakna kumpi kici ding hi ci. Tua naungek hong suak ding pen nopsakna kumpi kici ding hi ci. Topa Jesu pen sihna panin ah hong thawh tak ciangin ah nungzuite tungah kilang in ah, Mary te tungah kilang in, Mary te tungah nopna om ta hen. Tua khit tak ciangin ah nungzui 11te tungah kilang in, note tungah nopna om ta hen. Tua khit tak ciangin ah bang na gen hiam cih leh, kei, note tungah keima neih bang lungnopna kong pia hi. Tua kong piak ding lungnopna pen leitung mite in ah hong suh theih lungnopna pawl hi lo hi, hong piak theih lungnopna pawl hi lo hi. Keima kong piak ding lungnopna pen leitung mite in hong piak theih loh lungnopna hi ci in ah, amah pen lungnopna hong pia pa, nopsakna kumpipa, Kings of Peace maw. Pasian pen nopsakna kumpi hi ngiat hi. Halleluiah. Tuni in ah hong suak naungek hangin ah innkuan sung hong nuam ahi ve. Tuni in hong suak naungek hangin ah pawlpi sung hong nuam ahi ve. Halleluiah. Tuni in ah hong suak Jesu hangin ah, i sungah Jesu hong tenna hangin i sungah a kilem lo, i dam lohna tuamtuamte zong pen amau pen hong kilem a ta ahi ve. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Damna, hatna, nopna, gualzawhna khempeuh, sum le pai tawh i kilem theih mel lohnate nangawn zong pen Jesu hangin ah sum le pai tawh kilem, kimel theihna, Jesu hangin ah sum le pai hong lut theihna thuphate hong tung ta ahi ve. Halleluiah. Tua Jesu pen nopsakna kumpi hi ngiat hi. Halleluiah. Nopsakna kumpi, i vekin ci khawm ngeingai dih ni leh. Nopsakna kumpi, nopsakna kumpi, nopsakna kumpi. Halleluiah. Jesu pen den in ah Mate lian 1 a neu 21na i sim zawh tak ciang, ama min pen Jesu kiphuak ding a, Jesu a khiatna pen Honpa hi ci. Tua hi tak ciang a, sum le pai i neih kei leh zong maw, Jesu min na na lo lo in ah, Jesu min tawh, Jesu min tawh, Jesu, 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 aw ka Topa, ka Pasian, Jesu, ko innkuan sungah nang Topa na hi, Jesu, Jesu, na na ci ci le hang, Jesu pen amah Honpa hi tak ciang a, Honpa hong kihonhon ding mawk ahi ve. Halleluiah. Sum le pai i leibat tam lua i tu laitak bang pen hi mahmah lo. Ahi hang a tua pen lau ding lo. Jesu, Jesu, Jesu. Halleluiah. World Cup khawng a bawlung khawng kisuih tak ciang a, a pite uh min a lawh ziahziah dan a, en zong Jesu mah na na gualzosak, Jesu ci-in ah na na lo lo le hang in ah, tua lai mun ah Jesu min limlim pen Honpa hi khin ta hi tak ciang a, Pasian in hong hon toto ding ve. Kei nidang lai in ah, siate khat kiangah ka khui zuak phei in ah, ka lakhum khui zuak phei in ka pai. Ka ciah tak ciang a nai 9 pawl hi in ah, ui li in ah hong bawh phei lian. Hong bawh phei ciah teh ci ciah zong hong pang ngei in ah, hong bawh phei tak ciang a, kei zong ka cih nang thei lo ka hih tak ciang a, ka kam pan a a dang mahmah pusuak nawn lo, lau ngei zong ci thei nawn lo. Jesu ci a ka lawh veva le a uite in amau zong a Topa Jesu min pen theihna khat nei hi ding ahi ve. A bek vua tai mawk ahi ve, tua pen na lamdang mahmah ka sak maw. Tua hi tak cianga tua Jesu pen Pasian min ahih mana vanglian. Peter in ah vantung leinuai ah eite hong hon thei ding min dang mahmah khat zong om lo hi in, Jesu min bek hi ci ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah Jesu min tawh ka sumbatte ka ci hi. Jesu min tawh ka masuan ka gualzo hi. Jesu min tawh nasep hoih ka ngah hi. Jesu min tawh thupha ka la hi. Jesu min i lawh nak leh tua Jesu pen hauhna, tua Jesu pen honpa, tua Jesu pen nopsakna kumpi hi mawk ahi ve. Halleluiah. Innkuan sung bangah, nupa kikal khawng bang hong nop phat kei leh maw, wai, Jesu, Jesu na na cihcih le hang in ah, tua lai munah ei hong sutuah nuam dawimangpa, i muh theih loh dawimangpa pen gual lel a na na tai kha ding ahi ve. Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in dena i Lai Siangtho sungah lehlut kik le hang in ah, hihte pen gen ding tam lua in ah, hi hang in ah i hunte zong sau ta ahih manin ah i paito ni in ah, kamsangpa in hun sawtpi takah a na gelsa, Pasian a gelsa kamsangpa tungah a na gen pen a hun hong tun tak ciangin ah Mary tungah hong tung in ah, Mary in bang na ci hiam cih leh, Pasian hopihna a zak tak ciangin Mary in, "Aw Topa, kei na nasem na tanu hi ing, na deihna bangin hong zang in, kei sungah tua Jesu hong suaksak in," a cih tak ciangin tua Mary in ah a na lehkhanna hangin ah Topa Jesu hong suak thei in ah, Topa Jesu in hong tan thei in, leitungah eite i mawhna hong kimaisak thei hi. Tua numei khat i songphetchet hangin ah, tua numei kuamah thusim loh khat i songphetchet hangin ah leitung mawhna tuni-in ah kimaisak thei hi. Halleluiah. Tua numei khat i songphetchet hangin ah Pasian geelna tangtung hi. Tuni-in i nuntaknate sungah kei numei hi nge ci lo ding hi hang. Kei gina kei nge ci lo ding hi hang. Kei pau siam kei nge ci lo ding hi hang. Pasian in ah i suah ma pek a eite tungtawnin ah geelna a neih pen a dilin, a dilin na na om hi. Tuni-in ah hih lai munah, ya pasiamte, ya siate bang pen amau hih lai munah a na tun ma limlim vua Pasian in Lai Siangtho sungah Jeremiah pen na pian ma-in ah kong teelsa hi ci ve. Paul zong na pian ma-in kong teelsa hi ci. Tua mah bangah amau hih lai munah a na tun ma limlim vua Pasian in hih lai-ah pawlpi a ding dinga Pasian in ah teelsa hi mawk hi. Nu Thang bang pen Pasian zi dinga teelsa hi mawk hi. A nute a kingaih laitak nangawn a teel khitsa hi lai ve. Halleluiah. A kitel zaw dingin a gen le hangin ah, a nute amau a pian ma limlim nangawn a teelsa Pasian in. Nu Ngaih No bang pen Sia Lian zi dinga Pasian in teelsa. Lun Cing zong bang pen Pasian in geelna nei, amah a pian ma a kei zi dinga Pasian teelsa. A nu le pate a kiten ma nangawn a teelsa. A om nai lo pen Pasian in omsakin geelsa in nei hi. Halleluiah. Halleluiah. Ahi hangin ah Mary in ah Topa nangma deihna hi ta hen a cih ciang bekin Pasian geelna ama tungah tangtung thei ve. Amen. Halleluiah. Tunin Topa in ah nang le kei tungah i nuntakna sungah geelna lianpi nei ei uai. Geel cihtakin geel ei. Tunin ama geelna pen Mary in ah muban lo ahi ve. Ahi hangin ah en zong muban lo hi ve. Ahi hangin ah Pasian in bangtan hong geelsak hiam kuaman tel lo. Himah ta se leh nang le kei in Topa nangma deihna bang hi ta hen, ka nuntakna hong zang in, kei kiphal ing, na nasemnu hiah om ing, na nasempa hiah om ing, na cih ngam nak vua le maw? Tuni-in Pasian geelna a banban in ah hong tung ding hi ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kei bang pen Pasian in ah i nu tungtawn a pai un, Biaklun tawh India lam va pai un a cih tak cianga ka laisai, ka laisai. Pa Khup in lah teci pang a haksatna teng gengen. Tua pen ken va nawkto ding ci. Pasian in ah no na pai kei ua leh Tedim ah si veve ding, Tedim ah nuntakna haksa si veve ding hi uh teh ci. Kei bang pen Lun Cing pate ka puak ding, lenggah tui a sit thawl khat. Tua khit tak cianga Sia Mang Pau ka puak ding thawl khat, Sia Khai Pi ka puak ding thawl khat, kei dawn ding thawl khat, thawl li. Tua teng tawh India lam a tai to kai le. Lam peuh kham peuhmah kai le. Vuah zu pianpian in ah, ya, Neih Thangte pawl dong dawn, lawmte tawh dawn toto. A yang tua bel zu hi lo ahi maw. Lenggah tui ahi. Lenggah tui sit. A yang a tua hun laitakin ah na na ut kei leng tunin hih lai mun a tung lo ding kai ve. Tuni in ah Pasian in eite tungah hong piak, Pasian hong hopihna, Pasian geelna pen Topa hiah om ing ei i cih tak ciangin Pasian in a geelna lianpi khempeuh pen, tua teng khempeuh pen ei tungah hong tung thei pan ahi ve. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Mary tungah zong i lungdam ei mataw buai. Halleluiah. Mary pen RC-te bangin bel bia liang sap kei ni. Ahi hangin ah Mary in na na khensan ahih manin Pasian geelna tangtung ei. Tuni in nang le kei zong Topa in ah ama geelna i nuntakna sungah tampi om ahih manin ah tua teng khempeuh hong tun theih nadingin Topa kei hong zang in, Topa hong zang in, Topa hiah om ing, i lunggulh penpen in Topa hiah om ing, Topa hong zang in, Topa thupha hong suaksak in, mite a dingin thupha hong suaksak in. Lai Siangtho sungah nang mudahte a ding thu na ngetsak in a cihte hong zui zosak in. Topa na kammalte tui bangin duh ing, khuaizu bangin khumsa ing. Kei hong, nong mudahte thupha na pia in a cihte hong zui zosak in ci-in ah lunggulhna tak tawh tuni in ah amen ding hi hang ei. Halleluiah. Siapa in zong hong gen zel in ah tha ngah huai ka sa a, aman hong gen tak ciangin ah nisim nuntakna, Khristian nuntaknate ah kipuah ding tampi tak aman hong gen in ah tua teng pen en zong Mary bangin ah amen i na cih toto ding hi mawk ahi ve. Jesu hangin ah Pasian geelsa khempeuh i nuntakna sung tun theih nadingin ah amen ci toto ding hi hang. Halleluiah. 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 I mai-ah i mit, na mit si leucin na kimuh theih uh sangin ah Pasian in geelna lianpi nei hi. I tate tungah geelna lianpi nei a, eima nuntakna tungah geelna lianpi nei hi. Tuni in ah Pasian in na lamdang a sempa hi a, Pasian in Mary zangin ah leitung mi khempeuh a gup mah bangin tuni in ei i nuntaknate Topa in hong zangin mi tampi tak Topa in hong gum kha nuam hi. Halleluiah. Huh dingte, huh dinga kilawmte, tagah sang, Lai Siangtho sangte, tua khit tak ciangin ah a diakin ah meigong kepna cih khawng, mate, tuate khempeuh pen a nei zo dinga Pasian in ah aman geelsa nei hi ve. Ahi hang ei lam panin ah i um ngam diam? Amen i ci ngam diam? Tua teng khempeuh pen tuni in a om nai lo a omsak Topa, a piang nai lo a piangsak Topa, a thuciam tunga a kip Topa, a hun cing le a piangsak veve Pasian pen Jesu min tawh amen ci-in ah tuni in ah a thuphate la ngiat ding hi hang. Tuni in i genkhiat kammalte Topa in mimal kim a dingin Topa in thupha hong pia ta hen.